Witam. 1 luty 2025 rok i czas wodnika jest i zawsze luty kojarzy się z wodnikiem, ale nie to jest moim tematem, co bardziej tematem przyszła epoka wodnika i przygotowywanie się do niej i pojęcie, jak mamy to rozpatrywać pod względem naszej, nazwijmy, tymczasowej głupoty, a wyobraźni także tych, którzy zajmują się moją wiedzą, a nie przedstawiłem się, racja, Ryszard Borowicki, zajmuje się dokładnie królewską wiedzą, a inaczej mówiąc astrologią. I to daje nam perspektywę spojrzenia bardzo głęboko w to, co przyjdzie. Teraz pomału będę tłumaczył przez cykl cały, jak epoka wodnika, czy będzie tak wyglądać, tego nie wiem, ale tak sobie wyobrażam, ponieważ planetą rządzącą tym znakiem jest Uran, a Uran jest intuicją, tylko nie tą intuicją, którą my mamy, bo tą też oczywiście, ale tą intuicją wszechkosmosu. A kosmos jest przecież przeogromny i z tego wykorzystują pewne postacie, które chciałbym ujawnić, a właściwie zaznaczyć, że taki świat właśnie nam ktoś chce zbudować, nie wiedząc zupełnie, jak wygląda świat realny. Jak wygląda ten świat i ta przede wszystkim podstawa to kosmos i jego szacunek do przestrzeni. Przestrzeń jest nieskończona, jak i nieskończony jest kosmos. Oczywiście moglibyśmy tutaj snuć teorię płaskoziemców i też możliwość takiej interpretacji, ale jak na razie nasza umiejętność zrozumienia tego świata jest bardzo prosta. Jest kula ziemska, no i idąc od naszego światła najważniejszego, czyli Słońca, potem jest Merkury, oczywiście Wenus, no i nasza Ziemia, no i Mars, który nas chroni przed pewnymi działaniami, niektórzy się nie zgadzają, no ale jednak jest on poza tą orbitą, jest następną planetą po Ziemi. Potem następnie mamy wspaniałego Jowisza, no i potem po kolei następne planety, które mają, aż dochodzimy do Urana. Uran, który jest niesamowitą planetą, bo jest władcą tej epoki. A mieliśmy epokę ryb, a więc ryby są jakby jeszcze dalej. Nasz Neptun, który wpływa na nas dlatego, że mamy ileś tam procent tego składnika, jakim jest woda, i woda w tej chwili rozpoczyna swoje działania, ale jeżeli patrzymy z punktu spojrzenia fizyki, czy też umiejętności zrozumienia świata, to musimy popatrzeć sobie na gwiazdkę śniegową, która nigdy nie jest identyczna. Mało jest woda, która przejmuje świadomość i mało tego jest ta zła woda, ta dobra woda, a jak ci, którzy nie wierzą, to wiedzą o tym, że była ciężka woda i ta ciężka woda, no nawet taki film powstał o ciężkiej wodzie i chyba pamiętacie, jak naziści chcieli, czy Niemcy, czy też obojętnie jak będziemy nazywać tych ludzi, którzy dzisiaj też jest ta kwestia, czy mają zapomnieć o swojej przeszłości, czy nie mają zapomnieć. Właśnie o tym będziemy rozmawiać przez te kilkanaście odcinków, po to, żeby pojąć pewne sytuacje. Jest to oczywiście mój punkt widzenia i moje skojarzenia, ale Państwo mogą na dole wypisać, czy opisać własne spostrzeżenia, czy też spotkamy się, jeżeli to będzie możliwe, a będzie możliwe lada moment, i podyskutujemy sobie na ten temat bez
żadnych konsekwencji, które bardzo często są mile widziane w współczesności, bo tylko zawsze jedna opcja ma rację, a ta druga opcja, z tym, że faktem, że numer jeden jest opcja zdrowego myślenia, które coraz bardziej odpływa i dlatego też tutaj ta epoka wodnika zaczyna szaleć, a szaleje pod wpływem, no co tu ukrywać, wiadomości, które są omawiane przez wybitnych astrologów i niektórzy czepiają się ich końcówek myślenia, bo tak podejrzewam, bo żaden astrolog chyba nie potrafi zrobić nic złego, a tym bardziej czy dobrego, to trudno powiedzieć, ale staram się być tym astrologiem, który odczytuje w miarę przyzwoicie kosmosu zamiary, nie chwaląc się. Można tutaj sprawdzić, bo jestem od wielu lat już tutaj na YouTubie i prowadziłem swój blog wideo Azborowiecki.net, który został, no co to ukrywać, zawirusowany przez naszych sąsiadów, którzy teraz prowadzą wojnę, bo oni prowadzili najpierw z nami wojnę, a potem teraz tak, no, albo są nieświadomi, albo są tak, nazwijmy to już do Was należy to słowo, zresztą bardzo dużo firm padło, które miały strony tej sytuacji, o dziwo. Niektórzy w ogóle nie brali za to odpowiedzialności, ale to nie chodzi o to, bo w rzeczywistości, jeżeli cokolwiek się dzieje w świecie internetowym, który jednak internet i cała ta struktura, ten telefon dzisiejszy współczesny, który robi bardzo dużo rzeczy, to jednak jest właśnie spod Urana. I astrologia jako królowa czy nauki, trudno powiedzieć, raczej bym chylił czoła arytmetyce, czy matematyce, czy tutaj, że to jest królowa nauk, a jeżeli astrologia raczej jest metodą po prostu pewnego myślenia i pewnej historii, którą będę teraz tutaj relacjonował, czy też głosił, jakby kto wolał, patrząc się w przestrzeń właśnie tą, którą będę omawiał. Epoka wodnika. Musimy cofnąć się te 2000 lat w tył, a nawet troszeczkę więcej i popatrzeć, że wyznaczono taki punkt jak urodzenie Chrystusa. Wiemy o tym, że prawdopodobnie Chrystus albo 3, albo 6 lat wcześniej się urodził, nawet niektórzy twierdzą, że 8, ale jest to specyficzne ustawienie planet i zresztą możemy robić kosmogram i postaram się pokazać taki kosmogram i omówić go i stworzyć jakby ten moment narodzenia naszego tutaj założyciela naszej epoki, ryb. I dlaczego akurat ryb? No bo taki jest zodiak. Zodiak nie wymyślono teraz, ani wcześniej, nie wiadomo kiedy i kto przyniósł ten, ale o tym kiedy indziej, bo to nie jest akurat w temacie. Chodzi o to, że ta epoka, przypuśćmy te 6 lat. Dzisiaj mamy rok 2025 i trudno się zgodzić z tym, że ta epoka już zaistniała wodnika. Dlaczego? Dlatego, że mamy tak, z filozofii wynika i rok platoński, gdzie Platon wyliczył, że taki rok ma około 2100-2500 lat, mniej więcej w takim przedziale. Faktem, że jest to ruchoma część naszej sytuacji. Ta sytuacja jest to oś Ziemi i precesja osi Ziemi, czyli oś Ziemi ciągle inaczej się ustawia i też ma swój obrót. Ziemia też obraca się niezupełnie równo i ma swoje jakieś dziwne rzeczy, dlatego też jeżeli krzyczą do nas, że proszę Pana, ale co Pan opowiada, Pan się zajmuje jakąś bzdurną wiedzą, bo astrologia przecież to jakieś kłamstwo, bo jak Grecy oglądali, to widzieli.
że wtedy jest właśnie baran i tak oni ustawili, a dzisiaj już nie jest baran, tylko jest byk, czy tam jeszcze jakiś inny znak. Dobrze, w porządku, ja się z tym bardzo zgadzam, jeżeli patrzymy z punktu widzenia astronomii, która astronomia jest fizyką, czyli jest realną tą rzeczą, która interesuje nas wszystkich, patrząc przez lunetę do góry w kosmos. Płaskoziemcy by to inaczej chyba zinterpretowali, ale to zostawmy na później. Znamy tą teorię, bo tego się uczyliśmy w szkole. Na astronomii czy na fizyce, obojętnie, którą z dziedzin bierzemy, obie są wspólne, bo tutaj jest, tak to wygląda. I teraz patrząc się z punktu widzenia każdego astrologa, to przypominam każdemu astrologowi, że nie jest istotne, co się dzieje na niebie. Na niebie mogą się dziać bardzo dziwne rzeczy i my musimy to uwzględniać. Właśnie po to mamy efemerydy, które są bardzo istotne dla nas, ale w gruncie rzeczy najważniejszym dniem dla nas jest 21 marzec, który lada moment nastąpi. I rozpoczynamy od tego podział całego roku do 21 następnego marca na 12 równych części i te części stanowią od barana, kończywszy na rybach, znaki zodiaku. I każda z tych historii ma 30 stopni i te 30 stopni musimy brać pod uwagę. My bierzemy jeszcze, ta grupa moja, znaczy nie moja, tylko nazwałem, w której jestem, bierzemy jeszcze Dwada-samsy, czy 2,5-dniowe odcinki, które dzielimy jeszcze i tych Dwada-sams jest proste 12 razy 12. Więc można sobie przemnożyć i będziemy wiedzieć, że znajdziemy się w tym samym punkcie, ale niekoniecznie w tym samym punkcie ekliptyki zodiaku, czy tam ekliptyki, bo ciągle jednak poruszamy się i całe szczęście, że się poruszamy, bo tak to byśmy żyli ciągle w tym samym miejscu i w tej samej sosie i w tej samej grupie, co nie jest zbytnio wskazane być ciągle identycznym. Ja wiem, że mój monolog będzie dosyć długi, ale powód po to, żeby był wstęp, bo inaczej bez tego wstępu szukamy jakiegoś wyjścia i wiem o tym, że z braku kontaktu bezpośredniego trzeba wytłumaczyć pewne rzeczy. I teraz akurat te 2,5 tysiąca lat, które 2000 lat i 25 jeszcze dokładamy, czyli 2025 rok wcale nie stanowi o tym. Ale ostatnia dłada ryby to właśnie wodnik. I teraz, jeżeli bierzemy pod uwagę, że 2000 lat będziemy kroić przez 12, no to mniej więcej wypada tam po 100 ileś lat, ale musimy dołożyć jeszcze do tego, że to może być inaczej. Więc jeżeli to jesteśmy w tej ostatniej dładzie, ile ta ostatnia dłada, czy jesteśmy już na początku, bo byśmy mogli brać pod uwagę to, co robią starzy astrolodzy, znaczy właściwie źle powiedziałem, nie starzy astrolodzy, co astrolodzy ogólnie, którzy zajmują się tam jakąś historią i odkryli to, że w momencie, kiedy wkręcono pierwszą żarówkę, czy wynaleziono prąd, to od tego momentu, hurra, mamy epokę wodnika. Jest to w pewnym sensie tak, prawda, zgadzam się, podnoszę 2 palce do góry i zgłaszam się do odpowiedzi. Tak. Dlaczego nie? A czy czasami nie dłada, ta ostatnia dłada? Dlaczego tak się dzieje? Jeżeli mamy rybę, to idąc po kolei, musimy zakończyć na dładzie, zawsze kończymy ostatnią dładą, więc ostatnia dłada są ryby. I na tym to polega, że jeżeli popatrzymy sobie na kosmogram, który mamy, tutaj, tak, proszę zwrócić uwagę. I teraz tutaj mamy wodnika, a tutaj mamy rybę. I idziemy. Akurat tak się stało, że musiałem przerwać na sekundkę, ale miejmy nadzieję, że nic się nie dzieje. I teraz mamy ostatnią dładę wodnika. Teraz dziwne, ale epoka
naszego wodnika też się będzie rozpoczynać od wodnika. Także, a co to jest? Dobrze, zaraz Państwu pokażę tutaj pewną, nie wiem czy będzie widać, ale proszę zwrócić uwagę, to są właśnie te ładosamsy. I teraz rozpoczynamy od ryb, baran, byk, bliźnięta, potem rak, lew, no i kończymy na wodniku. I epoka, tutaj następna epoka, która jest, to proszę się przyjrzeć, to jest ta powyżej i zaczynamy od wodnika, ryb i po kolei. Jeżeli teraz, patrząc się na ten typ myślenia, stajemy się klakierami właśnie tego typu myślenia. I teraz jeżeli mamy tutaj ostatni odcinek, czyli przed wodnikiem mamy koziorożca, co stało się miesiąc wcześniej, mieliśmy koziorożca, a właściwie parę dni temu się zamknął w swoich ramach lunarnych nawet, także już mamy czystego wodnika, ale ten koziorożec ustawia prawo. I teraz, kiedy przychodzi epoka, już mówię o wodniku, kiedy przychodzi, ale tym społecznym, ja wiem, że robię mętlik w głowie, ale Państwo mogą kilkanaście razy to obejrzeć i w pewnym momencie pojmą Państwo metodę działania astrologii, czy dlaczego tak jest, ponieważ jest to nienaruszalna metoda. Nie ma innej metody, która by tak udowadniała rzeczywistość. Dobrze, mamy koziorożca i wchodzimy w ten czas wodnika. Więc jeżeli patrzymy z punktu widzenia 2000 lat albo 2500 lat, dzielimy to na 12 części, więc to są odcinki czasowe dosyć duże. I teraz jeżeli mamy ten odcinek koziorożcowaty, to faktycznie możliwe, że wtedy, kiedy ta żarówka została wkręcona i ona się zaświeciła, no to w tym momencie możemy stwierdzać, że tu od tego momentu mamy tą dładę, co tu ukrywać, wodnika. Można by podzielić ten odcinek czasowy do 2000, właściwie 6 lat do tyłu, tak, czyli 2000 ileś tam lat, nie pamiętam, który to by było, nawet 1900, tak, 6, przypuśćmy 1906 dla ułatwienia. I wtedy byśmy mogli podzielić to na 11 lat, 11 razy, no i wtedy otrzymamy jakiś tam odcinek czasowy i moglibyśmy do tego dołożyć, kiedy mniej więcej się zakończy ta sytuacja, że znajdziemy się w epoce wodnika. Tak, w porządku. I dlatego też niektórzy klakierzy tak zwanego dobra, czy też zła, czy w tej chwili no, wiele rzeczy się wydarza, chcą udowodnić, że wiedzą więcej, no i astrolodzy pomagają niektórym osobom, świadomie czy nieświadomie, trudno powiedzieć, raczej nieświadomie, bo gdyby byli świadomi i znali astrologię, postępowaliby bardzo ostrożnie, przyglądając się. Czas, który w dawnej bardzo często astrologii, tej krępującej, tak jak tutaj kiedyś pan prezes astrologów polskich powiedział z Poznania, wówczas w programie pani Dziedzic Teleecho, że astrologia jest pod Saturna, bo jest pewnym rodzajem statystyki. Miał rację.
miał rację rzeczywistą, dlatego że astrologia jest pewnym rodzajem statystyki, dlatego że pewne układy planet tworzą te same historie. Dlatego my też bardzo często badając, co będzie, zresztą co pokazuję bardzo często, czy mam na swoich wykładach, pokazuję historię. Według zasady historia kołem się toczy po to, żeby można było spokojnie zinterpretować to, co jest najważniejsze, żeby były dowody na to. Bo jeżeli planeta, na przykład chociażby Wenus, Merkury, bierzemy tę planetę i na przykład zrobimy jakąś odległość pomiędzy nimi. Przypuśćmy, że to będzie 10 stopni. Nieważne w jakim znaku. I powtórzymy przez te 10 stopni, że one są w tej samej odległości. Możemy sądować, że jeżeli znajdziemy ten sam układ w jakimś tam horoskopie, to już ta interpretacja jakby jest stałą. Mimo że mamy to, przypuśćmy, w rybach, mamy to w jakimś tam wodniku, czy jeszcze w jakimś koziorożcu. Te 10 stopni Merkurego w oddalonym od Wenus. Ale trzeba brać pod uwagę jeszcze jedną rzecz, którą my bierzemy pod uwagę, że szukamy jeszcze w dładach. Czyli w tych odcinkach, żeby były identyczne dłady, co daje nam jeszcze większą skrupulatność, ponieważ wówczas interpretacyjne to, że mamy w stopniach, już jest wielką rzeczą, ale jeżeli mamy w dładach, to mamy jeszcze podtekst odpowiedni, który jest bardzo podobny do cyfr, czyli w jakich stopniach jesteśmy ekliptyki, a w jakiej dładzie jesteśmy ekliptycznej, z tym, że ułatwia nam to, że dłada nie zawsze jest w tym samym miejscu, bo ona się zmienia w zależności, ponieważ każdy znak rozpoczyna się od swojej dłady. Czyli jeżeli bierzemy barana, to od barana, ale jeżeli bierzemy ryby, to od ryb. I następnym znakiem dla ryb będzie oczywiście baran. I w ten sposób on się kończy. Ryby kończą się wodnikiem i w tej chwili dla mnie osobiście jesteśmy właśnie w tej końcówce, czyli w tym wodniku. Teraz, jeżeli dojdziemy do tak zwanego zera ryb, czy końca już i wychodzimy z ryb, czyli przeszliśmy te 30 stopni tej ekliptyki i wchodzimy już do wodnika, rozpoczynamy od wodnika i znowuż abarotno to samo. Możemy też brać zupełnie inną metodę, że bierzemy jakby od końca wodnika, więc wchodzimy do koziorożca. Bo jeżeli bierzemy teraz zasadę, że ryby są w ten sposób ustawione, to możemy, żeby nie było tego, że 2 razy ten sam znak, więc możemy iść od drugiej strony. Więc mniej więcej jak mamy tutaj ten rysunek taki, możemy iść w ten sposób i wracać w tą stronę. Możliwe, że tak też jest. Jeżeli patrzymy w ten sposób historycznie, czasami się to zgadza, ale nie mamy takich wiadomości, możemy ciągnąć, ale jeżeli ciągniemy przez tutaj tą epokę ryb, której jesteśmy uczestnikami i chcemy znaleźć się w epoce byka, tej wcześniejszej, no to zaczyna być konflikt interesów, dlatego że ta epoka, barana, nie byka, a barana, bo to jeszcze 2000 lat w tył, więc jeżeli bierzemy ten okres przedmesjański, przedchrystusowy, to on jest nam tak troszeczkę znany bardzo ciężko, ponieważ te zapiski były tak pisane, bo były zapisane. Oczywiście, że możemy prześledzić, to robią archeolodzy, to robią historycy, oczywiście, że tak, ale czysto to są takie punkty, a potrzebujemy dokładności prawie co do 2,5 dnia, ponieważ tyle i tyle wynosi dłada, jeżeli w cyklu rocznym.
rocznym cyklu to jest 2,5 dnia. Jeżeli teraz weźmiemy, nie znamy tego okresu, tego roku platońskiego, a też mamy tam dłady, możemy pociągnąć na dłady. Oczywiście moglibyśmy zrobić jeszcze jeden podział, czyli mini dłady, jeszcze podzielić to na mini dłady, żeby skrócić i bardziej uaktualnić, z tym, że to jest tylko potrzebne historykom, czy archeologom, czy jeszcze jakimś innym specjalistom, co zresztą bardzo ładnie tłumaczę na podstawie tutaj rysunku, a właściwie trudno powiedzieć, czy rysunku, ale tutaj malowidła, czy właściwie no, co to obrazu muchy. I tutaj w tej koronie, gdzie stoi dziewczyna, jest akurat znaki zodiaku i w momencie, kiedy jest lew, lew jest sfinksem i ten sfinks jest pokazany jako no, taki dziwny znak, no więc akurat jesteśmy naprzeciwko Sfinksa i ostatnio właśnie, kiedy Sfinks robi ogromną karierę, bo okazało się, że Sfinks ma na sobie ślady wody i w ogóle i co to było i jak to wygląda. No więc jeżeli bierzemy po 2000 lat jako na znak, taki prosty znak, no więc jeżeli będziemy liczyć, że mamy w tej chwili ryby nam się kończą, więc mamy ryby, potem mamy następnie barana, potem mamy byka, później mamy bliźnięta, następnie mamy lwa. Więc proszę zwrócić uwagę, że to jest 5, tak? Zaraz, raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ale liczmy, że 5. 5 po 2000 lat, więc ile mamy? Więc mniej więcej wtedy wiemy, że albo możemy jeszcze dołożyć te 2000 lat, bo dlaczego? Dlatego, że lew tam ma, no wygląda troszeczkę jak panienka, więc jest tutaj na pograniczu, a jeżeli wchodzimy w znak w tej chwili wodnika, więc musimy po prostu, najprościej by można było pokazać to w ten sposób, że jeżeli jesteśmy tutaj, w tym miejscu, musimy przejść na drugą stronę i jesteśmy akurat tutaj na przejściu między lwem a panną. Ponieważ panna jest naprzeciw ryby. I musimy tutaj szukać, więc można by dołożyć jeszcze 2, czyli mamy sporo lat, takich no, po 2000 lat na znak, a możemy jeszcze dołożyć połówkę, no więc nie wiemy i tu jest właśnie, ale możemy sobie w ten sposób zinterpretować, kiedy powstał Sfinks, ile to ma lat i możemy to sprawdzić o dziwo geologicznie i geolodzy to potwierdzą, bo archeolodzy nie mają aż takich mechanizmów, jak mają geolodzy, a geologia no, jest bardziej chyba dziedziną obiektywną, jeżeli patrzymy na zjawiska geologiczne, ponieważ one są reprezentowane no w czym jak w czym, ale kamienie mówią. I to jest najważniejsze. Także tutaj mamy jakiś konkret. Mamy jakiś konkret, możemy z tego konkretu sobie zbudować i możemy zbudować sobie właśnie taką sytuację. No więc jeżeli mamy konkret w Sfinksie i mamy tutaj takie sytuacje, ale to jest pomiędzy panną a lwem, abyśmy musieli, żeby dojść do tego, żeby dojść do wodnika tego historycznego, no to sobie dołóżcie jeszcze razy 2 to i znajdziemy się w wodniku. Nasza pamięć pod żadnym względem nie sięga do tamtych czasów. Nazywamy to wiekami ciemnymi, historycznie, naukowo i jak to się mówi, artefakty mówią co innego, historia mówi co innego, świat mówi co innego i w tej chwili właśnie tutaj ze względu na to, o czym bym chciał najbardziej tutaj zwrócić Państwu uwagę na to, że to, co się dzieje w tej chwili, nie jest obce jakby historii, bo nie jest obce to, co się działo w momencie, kiedy
kiedy opisano to, oczywiście moglibyśmy tutaj mówić, że to już i było po, ale to po czeka nas przed. Jeszcze jesteśmy przed, więc to po tym zerze, czyli dokładnie to, co mamy, Nagrodę Nobla dostał ktoś za to dzieło, czyli Quo Vadis. I Quo Vadis jest taką troszeczkę dla nas drogowskazem, to co się może zadziać w momencie tutaj oczywiście. No i mamy także były pomysły, które mamy tutaj z epoki jakby koziorożca, tej Dładasamsy koziorożca, tej czasowej platońskiej, o czym możemy brać pod uwagę na przykład tutaj Behemota i właśnie to, co stało się w pewnym sensie świadectwem dla tego koloru, który tutaj założyłem, krawat, ale nie w Stanach Zjednoczonych, tylko u nas tu w Europie. I Mistrz i Małgorzata jest jakąś taką historią, w którą uwierzono i która do tej pory ona działa i w tym świecie, nazwijmy to fizyki, tej takiej dziwnej, jest najbardziej poczytną publikacją książkową, trzeba przyznać. I następna, która książka jest najbardziej popularna, to oczywiście Kapitał, który ciągle jest wypominany wszystkim i niektórzy się łapią na tym kapitale, że ten kapitał jest i te właściwie dwie pozycje, Mistrz i Małgorzata i kapitał, mieszają się w środowiskach i nie mogą sobie uzmysłowić tego, ponieważ były w tej Dładasamsie koziorożca stworzone, a właściwie na początku właśnie tej ostatniej Dładasamsy już wodnika, prawdopodobnie, bo możemy tak brać pod uwagę to, i namieszały w tej naszej świadomości i właśnie zrobiły ten chaos, nazwijmy to medialny, w naszych synapsach, i w tym momencie nie potrafimy wybrać pomiędzy dobrem a złem, ponieważ na tym polega Mistrz i Małgorzata i problemy tutaj związane z tym. I także ta sztuka magiczna, którą tą sztukę magiczną znamy z samych początków biblijnych, to jest laska Mojżesza, która zamieniała się, ale nie tylko on ją znał, właściwie każdy mag potrafi to zrobić, jeżeli tylko zna te sposoby, a magia jest dzisiaj współczesnym działaniem. Dzisiaj, cóż, ten telefon, propaganda i umiejętność zrobienia mniej niż zero, tak jak śpiewa to pewien zespół. No i bardzo dobrze, bo przynajmniej mamy jakiś odnośnik kulturowy do założeń, które są dla nas tak bardzo istotne. Jedziemy dalej. Jeżeli mamy teraz tą już epokę, tą dładę epoki wodnika, więc co się dzieje? Dzieją się bardzo różne rzeczy, między innymi powstaje właśnie internet, powstaje to wszystko, co się dzieje w ramach Urana i te wszystkie wiadomości. To jeszcze jest nie usystematyzowane. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli patrzymy na to z punktu widzenia wodnika, i prawdopodobnie bierzemy to do momentu, kiedy byśmy się cofnęli do epoki wodnika tej najstarszej, więc musielibyśmy przejrzeć całą świadomość społeczną, ale przede wszystkim społeczeństw tak zwanych, które my nazywamy prymitywne. Więc tutaj mamy przede wszystkim na tapecie dogonów, ze swoją tutaj kosmobiologią i całym tutaj światopoglądem kosmicznym, który dopiero teraz odkrywamy i od niedawna, ale także moglibyśmy pójść dalej do Indian, gdzie Indianie mają swoją mitologię,
Ale tutaj, jeżeli patrzymy na mitologię Indian, która możliwe, że jest lekko sterowana, to możemy przejść do księg Wed, które prawdopodobnie zostały spisane pod Krakowem, gdzieś w tej okolicy, ale to już powinni się osoby, które zajmują się literaturą, wypowiedzieć, a nie ja, ale tak słyszałem i czy to prawda? No oby tak, to by było piękne. I teraz księgi Wed mówią zupełnie o jakichś rzeczach, które są po prostu niesamowite, ale także możemy pójść do aborygenów, gdzie aborygeni w tej chwili jako ludzie są spostrzegani dopiero od 1963 roku. Do 1963 roku to 1963 roku, no to przecież to jest czas, który pamięcią każdemu, kto urodził się przed tą datą, no to jeszcze nie są jacyś, no już są dziadkami niektórzy, ale niektórzy są to w kwiecie wieku i w kwiecie umysłowego rozwoju, także to nie są czasy jakby bardzo odległe, a jednak człowieka traktowaliśmy cywilizacyjnie, jako ta cywilizacja, którą ja reprezentuję i państwo, którzy mnie rozumią, bo ci aborygeni oczywiście wiedzą i cierpią. I dzisiaj mamy właśnie ten moment taki tego światopoglądu, jak można teraz rozmawiać na przykład z aborygenem, który ma zupełnie inną filozofię, psychologię, chociażby po tych rysunkach, i które są świadkiem ich działań na arenie ich kultury i oni odczytują to doskonale i potrafią. I to nie jest tak, że to nie jest dla nich abecadło, które dla nas jest zupełnie niezrozumiałe. Mało tego, nikt nie będzie nas uświadamiał w ich kulturze, ponieważ nas to nie interesuje. A nawet jeżeli to interesuje, to oni nie chcą, ponieważ nie chcą zginąć. Ponieważ tam mogą być zapiski, które dla nas są irracjonalne zupełnie. Pamiętajmy o tym. Zobaczcie, jak wyśmiewamy dogonów, zobaczcie, jak traktujemy chociażby księgi Wed, które są publikowane, ale tylko w formie jakichś esejów, w formie czegokolwiek, nawet nie chcemy, a zresztą po co? I jak mocno teraz, proszę zwrócić uwagę, kultura, która przyjęła te księgi Wed, czyli buddyści i Hindusi, dzisiaj mają ekspansję kulturową i o dziwo, o której mówię, że to jest będzie jeden z najważniejszych graczy na scenie świata, ponieważ oni w tej chwili mają największą ilość swoich członków, czyli społeczeństwa, i oprócz tego mają te księgi Wed, które konsekwentnie realizują, które znając historię, a przecież w tych Wedach mamy historie, które są bardziej zbliżone do science fiction dla nas, ale dla nich jest to po prostu normalne, tak jak dla nas jest normalna Sodoma i Gomora, która od czasu do czasu no, istnieje, czy chociażby no co tu, Apokalipsa, która została spisana też w naszej księdze najważniejszej i świętego Jana i realizowana, bo tak żeśmy się nauczyli, dlatego że biblijnie jesteśmy od tego, który, no co tu ukrywać, ale brat brata zabił i ten, który był tym porządnym, no, odszedł tak, do świata cieni, a ten, który stał się tym, kim jest, do dzisiaj właściwie nosimy jego, powiedzmy, że gen, czy też to, co w nas króluje, i teraz tutaj właśnie to zostaje wykorzystane. I na tym polega właśnie ta filozofia, która jest najbardziej nam bliska. I jeżeli teraz, idąc tą drogą, musimy pojąć, że w gruncie rzeczy nic się nie zmieniło, a zmienia się epoka i zmienia się spojrzenie poprzez te ileś lat, ale to z punktu widzenia nas jako
co tu ukrywać, ale kultura śródziemnomorska. Ale jeżeli bierzemy tą hinduską, czy bierzemy tą aborygeńską, czy bierzemy tą kulturę dogońską, to to wszystko jest oczywiście dla nas niezrozumiałe, dlatego że my trzymamy się tej śródziemnomorskiej, ale także tutaj działamy dokładnie tak w tym rejonie. I czyli przez Sodomę, Gomorę albo Apokalipsę, no bo przecież to są najprostsze metody niszczenia cokolwiek, co dzisiaj naukowcy już stwierdzają, że tam, gdzie była Sodoma i Gomora, jest ta sól jest narzuconą solą, a nie solą, która jest tak jak na przykład w Wieliczce, która w wyniku jakiejś tam sytuacji pozostała i wyparował ten Neptun, tak, odszedł i zostawił Hadesowi oczywiście, a właściwie Plutonowi został, dlatego tak głęboko, a Pluton opiekuje się to, co jest pod ziemią, a Neptun opiekuje się to, co jest także w nas w bardzo dużym procencie, więc uzależnienie od Słońca i od Księżyca jesteśmy bardzo uzależnieni, czyli te dwa światła biorą ogromną rolę i dlatego też Księżyc, robiąc pełnię nów, inaczej się czujemy, funkcjonujemy, no meteoropatia i w tym momencie właśnie tworzenie tego wszystkiego i umiejętność fizycznego spojrzenia, fizyki, zaznaczam, fizyki na tą teraźniejszość, buduje w nas jakąś taką historię, która jest historią, no trudno, ale trzeba przyznać, że dosyć niebezpieczną i taką wyraźną. Także tutaj zostawiam już Państwa z tym odcinkiem, bo to jest ten pierwszy odcinek, gdzie tych cykli będę starał się mniej więcej codziennie puścić taki odcinek, żeby wprowadzić Państwa w ten system, który nie tyle nas interesuje, co jesteśmy w nim i musimy patrzeć na to z pewną umiejętnością poznania zodiakalnego rytmu, bo jest to jeden. Ja nie mówię, że to jest najlepsze, bo socjolodzy mają swój system, mają psycholodzy swój system, medycyna ma swój system, rolnicy mają swój system, ale wszystko jednak jest spójne razem i obojętnie, którą drogą pójdziemy, jednak dojdziemy do tego samego wniosku, jeżeli pod jednym względem, jeżeli jesteśmy tylko uczciwymi analizatorami naszego życia. Jeżeli analizę przeprowadzimy dokładną, to dojdziemy do tego samego wniosku. Bez różnicy, którą stroną. Ale jeżeli naginamy, to dojdziemy do tego, co się współcześnie dzieje. I to właśnie to przegięcie, czy też po łacinie chcę tutaj wymieniać, jak to się nazywa, bo tutaj YouTube może zakwestionować, chociaż prawdopodobnie już nie będzie kwestionować. No więc możemy właśnie spotkać takie treści, bo do tej pory to, co się mówiło w tym sensie takiej prawdy, zostawało na cmentarzu niewiedzy. I właśnie o to chodzi, żeby Państwo spotkali się w tym miejscu i rozpoczęli, czy wykopaliska to też nie, tylko znaleźli to nowe nasienie prawdy, to, które dopiero będzie budowane. I mamy na to bardzo dużo czasu, bo przyglądamy się, bo to nasionko jest jeszcze chyba nieodkryte, a jeżeli ono jest już, jeżeli faktycznie niektórzy mogą tak sądzić, to przynajmniej, żeby można było na nie chuchać i dmuchać i dać mu swobodę rozwoju, a nie terroryzm nawożenia czy terroryzm tego działania, ponieważ przyroda jest zamknięta. To, co tutaj powiedziałem, i ilość wody na tej ziemi nie zmienia się od początku. Ciągle jest ta sama woda, ciągle jest to samo i niekoniecznie musimy nagle się odkrywać, że ona zniknie, czy się struje, czy cokolwiek, bo cały czas ona jest. I ten obieg, którego się uczymy właśnie na
początku naszej edukacji, tam w którychś tam klasach początkowych naszego pobytu w świadomym miejscu pozyskiwania świadomości, nazwijmy to tak, bo można by powiedzieć w szkole, ale nie wszyscy schodzą do szkoły. Niektórzy się uczą gdzieś tam, tak jak aborygani na pustyni, słuchając mądrych dla nich ludzi, czyli tych opowieści, czy w Afryce. Mamy taki film, kiedyś oglądaliśmy, Korzenie i Zuluczaka, tak, i tutaj ileś pokoleń, a sięga to czasów może nawet przedrzymskich, greckich. I oni wiedzą, kto jest czyim potomkiem, skąd się biorą, bo są ustne przekazy i te ustne przekazy są doskonałe ze względu na to, że ten, kto ma takie możliwości, a wystarczy tylko jeden człowiek na 1000 czy 2000 osób, żeby miał taką pamięć i on jest chroniony jak żywa encyklopedia i inaczej mówiąc Google nasze i hello Google, co masz do powiedzenia? No więc to on odpowiada, a ty jesteś tym, bo to. I to jest wspaniałe, że i tego nie wolno nam niszczyć, bo jesteśmy częścią tej opowieści też. Chociaż tak dalece od nas, bo gdzieś tam na równiku, gdzieś w Afryce, czy na przykład gdzieś tam w Australii ten aborygen, czy ten Dogon tam gdzieś powyżej Nilu mieszkający. I to jest wspaniałe, że to wszystko jest, czy chociażby Wedy, które są gdzieś tam w Indiach zapisane i spisane, a bardzo prawdopodobne, że tutaj pod Krakowem. Jeżeli by to była prawda, to byśmy byli wielcy, bo jesteśmy wielcy jako naród i będę ja starał się Państwu nakreślić pewne sytuacje. Zostawiam już, bo dosyć długo tutaj opowiadam. No i kończę tak jak zawsze, jak wszyscy. Zostańcie przy prawdzie z Bogiem. Do zobaczenia. I ujawniajmy to, co jest najpiękniejsze, bo tak chciał i tak chce. Bo prawda jest w nas, w naszych sercach. Do zobaczenia w następnych odcinkach.